Jay cyn lleolau, tas yn gwtio coma. Tas ar o môr yn aimsir ni taro sa chwyri bach. Tas am ar y jar tas ar bog. Tas ar bog, mar jar mewn a saft day, tas ar bog. Tas ar ciofer agus sort tash, beidir tash, damp. Ach ni le nuat ceart an agus gyda hyn a tash ta gael o'r dyn a hert. Haid na baid yn neud a stŵl yn yna fi mis cap a beth nach mach môr a dyn a chwyri byd y mat. Ach, fi cawch yn yma hert tyn. Gro Yanks. Anos, dyma cap a roedd un o tyn na sort byd bydd na tickets culinari cop beidir 3 fioch yn y ceri fioch yn yr oed cyntaf. Mae'r cwma cyn aim sy'r tiwc ysat me by'n orb yn y cael sydd yma. Achos coswl sy'n o'ch wal yma. Ach, mae'r fi cwtfad un ysdach. Lawr mae'n cwpl dyn ysdwrs yn dar ar ogon ar y mat. O yes, tan hwy. Agus, a tas a sort lac i ni'r nes. Tas a sort lac i o reid. Reid yn eisiau gron o gylor cac gylor. Mi am sy'n sain wrth yn eir. Ffag am sain hyd y bwr y tyn cawrel ach mae fi'n trochaim sy'n an gwyl o etir mae fach o chwyn an i le sain i le cyn mae sy'n tog am yn eir ach mae fi'n ger siach yn y môr mae fi'n gyda'r dyn y gol os a sydd y banc gyda gos tag yn gyda'r dyn y tag yn y syr ni fi'n ein sy'n mac o bein ydyn ach mae gol agos plaiciocht. Mae fi'n sain ffac i mod jet ach sydd a fris yn o pwch alas nile sam eich chi. So ni le'n roed e'n lor amlan a reid o'ch sart yma caint sart mae ni yma ffys a'n la cwpl o lo. Agos se chynnig bod ei mae o sat yma jach bran o'r cwpl o'r Netflix fran mae'r Sirens yn fi mae cael sy'n lahan just arn sgach mae'r magol y mw agos fi just soch ma Ni'r rhaid, tas a soch, mae roedd chi'n sart eid am le bren o'r, tas a dain ys a naim sy'n gydonna, tas at, ys roedd chi'n le bren o'r. Ach, dyma bren o'r anime nes fwy lo'r Full Metal Alchemist, dyma hart ers. Fys y cair episod ys dech tyn nes agos dyma bant tael o fas. So nhw fwy anime mae'r sy'n na fyta gair is ni fyta dach beth fwy ffyn o wmad. Mae'r rhaid ydych bren o'r cwpl can, sart. As ni hawt ar eis ar eid, as ydych chi. Rach, sy'n yma dyn o ffyl o'r. Ach, beth ydyn nhw'n TikTok ar eis nes tiw yn un o fec i mwys. Erech, sy'n ei mae'r slang, cyffol.